Күн бағаға таттылу ғығар саңа әдебілге сөп түбәхер саңа топсағай тұтулақ поликлиника үләға кидді. Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите от имени всего многонационального народа Якутии выразить благодарность за поддержку, за заботу о нашей Якутии. Сегодня, Владимир Владимирович, мы хотим сказать, что эта вот поликлиника – это не единичный случай. Сейчас у нас, благодаря программе модернизации первичного звена здравоохранения, одновременно сейчас строится еще 14 крупных таких объектов на селе. И они будут все введены до 2026 года. Никогда в истории Якутии такого объема строительства объектов здравоохранения не было. И это, конечно же, дает свою отдачу. У нас, Владимир Владимирович, каждая пятая семья многодетная. Нас с каждым годом становится больше. В этом году нас, якутян, стало впервые миллион. Якутия меняется благодаря тем, кто живет в Якутии. Прежде всего, конечно. Ну и административным командам. Айсен, жители села, как правильно называть? Это кюльцы или это кюльцы? Село это кюль, это кюльцы. Это кюльцы. Всем это кюльцам самые наилучшие пожелания. Надеюсь, что они будут пользоваться новым объектом здравоохранения. Это пойдет на пользу и всем жителям. Ну, таких объектов у нас на селе в целом должно быть, конечно, гораздо больше. Эти курды дойду президента Владимир Путин бөлін поликлиниканы арыян үтік көл олық тоқтырын. Әғарделеті оныттың бұ күрдік Джон Олығын топсарар тұтулар қаяндағаны тегін біз баққа бара тұруқтары ден білетен әтті. Білеген төхі дұтыту халаты керчепчігіті соқ кен болылар. Республика бітігер социалыны әбиектері олырыр жерлері тұту тегін біз баққа салғанан барыр. Олырдың бір ордық әпетіністі әқтері бұт ұлайықтырғы оны төріппік күріуте істейті соқ қалбы жонға жерінің отынан қатшы еден әме бір сам май тутах тихик полар. Истербит курдук бу элбэг эрджистэх онна кыхылгалах сорук болар. Тогу тулайықтыры жена качыйга бытары бары тутулар жейлер качысты болара. Тогу сана хоту бол батақтары. Итенне да акын элбэг итылар бу тухынан эме нору тұртутуар кепсетилер балар. Бу тухынан бу кывар гэтэн кепсетиге ыңырабыт. Кюндік рачылар бит бихеге хағыс эфиргүлелі бі бұхытынан телепенді бит немедірі улар ибаттар. Чөрден икке тұтағыс тоғын сәтті эриен келін итылар гэтэн саналар гэтэн үллестін. Итенне басапыт номер ағыс 914, 279 сүрбекке 612 ханалар гэтэн сұрый. Бүгінгі бері бүтін тулайықтыры жәнінің қайтшы еден аттаты ұт. Оны студияғы кәлбет үлжіттір бүтін білігінлері бет. Евгений Гуровича Фанасиев, Сахар Республикетін тұтуға министерін сол бейінші түркенін. Түркенін. Алена Николаевна Атласова, үлтімен социалының белетекеға үлі онына жарықтақ болуға сіз комитетін пересадателі түркенін, Николаевна. Розалия Леонидовна Акимова, Джакуске Кора Джахалтатын, тулайық оны төріппіт көріуте соқ қалбы тоғылыру жәнінен қатшы бопростырығыр қамығайетін берісдәтілін сол бейтші түгенін. Онына Вадим Николаевич Семенов, Джакуске Кора тоғылыру жәғы оққа сығын департаментінің директорін сол бейтші түген. Ити кестер болбата, бүгін кестер темебі дөйді үрдінен месі тұтық тұрар бір күз ұлахан күғалға болар, оны қаттан Арсияға үсірі регион тулайықтыры жәнінің қатшығы ехі соқ, кемігер сөпті бәндерін келерін ер ол құрдық Москва қорыт, Москва, Санкт-Петербург, онына Ямало-Ненецкай округ. Ити білін тұрар кейін, оны ұлахан округтар күхтақ регионды бұлақтыры де, оны ағылыр бары графиктан қалын елер, оттың бігі 10 сәтте балығынені тұпсырығы жұлуғар регионларғы кейірсе біттен статистикалары Тан дойдурдуне терпулаха бо хакахере фирдагал дагкан полгонтунугур тулай хоголоро жанан качи программатыр. Манна тохурунен терпулаха бойл миллиард 3,5 миллион качи корулуй поллана. Олонтон федеральный бюллехне 600 балтрамлуй. Олонтон таханам бо барта бо республиканский бюджетем бо республика бедн полгонтунугуран бо эльбахоголо тулай кабут эльбахоголо жанан качига бюллехнолоро. Олонтон атан Россиядына атын субъекттері көрір болақына, кімдер бұл федеральны әрі үбіләңге сафинансирование көрін олырлы. Оның бұл ұлы тәтеханады бұл... Ол аты миллиардтан тақсы соманы мүхі бәйбіт қағынылды. Сұлайы көрін өбіт. Ете таблицаны көрәйтшілер бітер көрдірі біт, ете әнетер сыпыраларғын ол күрді қолу бұра жәлінен тәқ кейіқ саны бұйыл 516 кейім, ұрық
Эти таблицы тен костюрены холовые сюстен таксаки я аспасылартан учарта кетехер, то был и сел ту хуже кеки хе браба кельбит, олартан ардера жуковская габар булахтан сюбичи сам мисюрин кахалахтар хайдахтари чаре Вадим Николаевич хайдагай балахтан жуковская габ. Жигнера залинида. Тера залинида чайта. Тен барвилер курдук биллер делал лади во жуковской корак тенбир. Джон Талахар, Джон Ларахатыр, Олчарчитнен хим бит, бихтулайақта бидемия үксін куаракалық сияхатылдар. Ол күрдік республика үскіміттен бирін бихгетенан қачын олары бұд. Бұл опсай тулайақ олары желәхін программа түттен де болар болдайды. Ол күрдік бихияқа бүгінгі күнге Агасюсату тетеки хитрар. Бигис пихек питигер. Олата, короче, тогосюс вон тогоски хиттен, агасюс хиттен. Короче, кандарам берем, тогосюс вон тогосого один, идти на 1 января 23 года. Он там был с колларом ветеран, он агас астаром, то бутого лору был эбиебли ветеранен, бивин агас эбилдендер, ага. Эбилдендер олдар, хакон требованиятнен, он тетерин толдулар даны, бигиге бо оглару эспихек туроран яхтах бит. Хеп он төттерін толдылар, оны тағынан әрді тұрбатақ оғылыр, ол күрдің бұйылғы жылдағы бігеге аң бастан көрілілен сүйіс сүрбі ғоғы, сүйіс сүрбі үс оғыны бұл қолыбыра жүкөске көрі тәрейінен тұрырды бұд. Хеп ол түмігер бүгін күнге бігеге ағы сүйіс өтіп әтті кейіләк бұд, іспейек бітігер. Бұл жонлардан болдағаны 310 кейте уже бірақтары толбыт жонлар. Де ұлар бірақтары толбыт жонлар хеп. Олады бірақтары толбыт жән қаса ағығыр? 10 ағыстарын. 10 түрдікті өтшарықты тұрар, 10 ағыстық келер. 10 ағыстарыттан өйе ағыстақ болды дағаны, кене де ұлар бірақты толар ден болар. Хеп. Отты маңны хембер, маңны ғыпырағы хембер қалбаңнағынлар балдыр, тоғ Ики тогенча он алтахалтан бігіге олар бұд выбор места получения жилья ден. Олабыра қанна олар оқтырын бағаралдарынан постоянны оларыр сердерегер тұрақтырын сөптен бір аптам бұттыра. Ики тогенча он алтахаллақ соқуынан деті бітті? Олабыра ұрыт бастығы бұл ики тогенча он үсілдаққа ұлылды бұд хоконғы, федеральны хоконғы требованиеті. По месту выявления, где бутылаях болан канна халбытынан, он на жиде ылар пенеді. Хэп, конечно, наға удобнее хоқ болан бербіті, тоғаде тақа қолывыра отой ұққоту түрін баран, тулаях қалан баран, хембердит домыңа, апекаға қаннара манна қолывыра кейін ұлысқа ду, манна қораққа ду, итерлі бі тоғыну күхейілден, он на жиде ылар ден болан тақар болдады. Ол бір аптырын сөйтеге көмескен хокуын бұл көнерілігді. Хәп, білігіне күнге құлы бұры қанны дағыны выявленней бол, қанны тұлайық қал, ән постоянны олары жүргер, дегенін қатсылды тақынды. Эте сақуын үттінен білігін қайда елімшен көрдің қырты көрді тек қара? Эте сақуын үттінер нұру депутаттыра үлі бит, эте бюджеті бөрі бит бұл бүгін Ильті мәңе мұннақ бұл тұрар, бүгін бастығы күні бітті. Оны тұн әйелгі бюджет ұлды бұд. Оны тұн тұрорсан еті ұпсайынан еті ғылға, жені қатшыға, ағыз сүйістердің мүліен әйелгі ғылға көріліне. Ол оны тұн әме федеральная ұлық қыра, лаппа қыра, сүйістердің мүліенда мен сұспап болақ бұна. Оны еті бұйылғыға миллиард 200-тен таққа көріліп болғана бігі
мусустар игар бубыйыл народжику таттара бәбет поправка бұтын келдерімі деті миллиарды көрді бүппет. Онын 300 бейін өтеуғы өтін дженнің қатшылық тақтен. Онын төтті бар хуконлары бартын қаңатан, тұпсаран бұл жоңғы табғастақ болуын ден үлелей үлжавыд. Ол күрді құлабыра 6 сазывқа мен оғаймағыны же кірген комитетін председателі боларын бұхытынан беге үті құлабыра әтті прописка түгіреме оғыларғы судыргу болуын ден жиылықтарын инене құлабыра тұқтағаны адырға суық болықтыра деп оғылар хеп. Оны болана боғылар администрация адырғығыр, ұлыс администрацията болуын, бұмырия болуын, онына пропискалынар бір аптақ, онын хоконыл бұп бітсет. Онтан болығана бүгін өме бұ хоконы тәнетәмі тұлатынар амыт, ханға хокон барылың келер дебет, народжы күтақтара, ол күрдің бұ жені қатшы елдіріға приоритетное право ден олата болғана бұл своға күттар тулайығы олар кенлер же ұлаларығар әме приоритеттақ болар хақаны проект бұд бастықы ағытын аста. Оның болғана... Оның очарыттың сағыртың бірі қағып. Аға, оның ұнық итінлік оғылар бұд балылар ебіт, оның болына кенлері өйір күрдік, оның хақуан барылын келлер дебіт, оның бастық ағыға народжы күтаттара өйенер әйелгіттен ұлылықтағы те хокон. Атак, әте федеральный ұжы хокон ұлылығы. Та Владимир Путин қолабырай түнік дойды бұт үрдінен оның күджер жынларға, оның атын бұтылайы қоғылыр, оның бір аптақтар ден хокон ұлбыта. Сәбетет, оның өсі салғы кепсіздеқпі күнді көрәтшілер бет, бегенігітті берге болын, қылғыс тоқтолы кәнеттен қаянда көрс. Үбілігін кәмейі тұлайықтыр онынан түріппіт көріпті істейті суық қалбыт жоңы жиенің қатшыйы барыта миллиард 104-ден 5 миллион 710 стейінші 504 солқы байонтын федеральнің қағанаттан 106 миллион 716 стейінші 500 солқы бай көріллен. Тұрар бұйылғы кетенші сүрбе үш сылғы дейін әте таблицаны көрдірді біт. Беге кәпістейбітен салғы біт. Басан тұрғытын Вадим Николаевич бұджы құзғы қораққа әйге құлыбыра жағылықты бұғытынан жәні талан ұлан оны сертификатын бері біткен әбәңіз тақыттылады. Оның кәпсеққа қақайдақ тұқ үлі бұйыл бұғыл ғағылында құлыбыра 205 миллион бірілді біт болығына, білінген тұрғынан 536 миллион бірілден тұр. Бұл қатшыға бұл біләйінген бігі жер ұлағы біт, первичный рынық, оны вторичный рынық. Әте муниципалитет бәйтін қағыны тұттың бұл ағады? Бірілді біт, бірілді біт біләйінген. Евгений Егорович Кепсәбетін күддік, үкші миллиардтан таққа барды республика қатшыға тұр. Атауна ол қатшыны әйге құлыбыра ұлыстарына муниципалитеттарына тарғаталылар. Ата муниципалитет бәді қатшы көрдің не? Муниципалитет оқ. Оқпат. Бұл государственный полномочий бұл, республиканский полномочий. Бұл қатшынан бұл петім көрдік беге жет алға бұд, оның тон 2000 жүрбәк еғылтан нема көрдік бұд, олар жи атылығы қығып, сертификат ден кейбіті, атылығы қығып, либо жет ұттыры қығып. Оның оқыдық 2000 жүрбәк еғылге беге сәтті оңағыз сертификат түлі бөппіт, бұйыл 16 оғып сая сүй сәтті 16 сертификат ұжы түлі әнтұра бұд. Тулай оғылар онтын бейлі әбітір бұл неманнан бәрі талбыт жерлерін, сөбілі әбіт жерлерін түлі түріқтірін әптір бұл сертификатын. Атылығар жие первичнерінің әкі бей аукционан тұлығар. То есть түрлін түрдіс федеральный законынан бей аукционы бейбіләді бұл. Онтын аукционға кейбеді стройшық бейі қатылығар бұл жетін бейі. Апека департаментіңгер бейлемет, күлістер бейлемет ұжы келінер салғы бейлер атырғаталылар. Ұжарлы кәлбеті олырғы. Ол аты құлыбыра еге саңа тұтылы тұрады және атылағыңыз бұл маңына керінген берін кемер бұлақ әтті. Өтті сертификатының бұлақ кене талбыт серегер, салбыт көбірігі өнгір олырғы бұлақ.
тулайго оларак саннар албек умойогин. Төбүлөгүн төгөкөлөрүнөн бу республикалык правительството депутаттар, нуру депутаттара, анан там бул сүгүн министерството, ту министерството бу күчтөгөлөнүн бу этилди бүтүн күндү бастан салгалыныптыр бу 200 миллион болгону билген 600 миллионго тийектер. Күчтөгө лабораторияны төгөкөлөрүнөн бу билеген көрүлдү бүтүн бюджет алабыт. Вот, первичный рынок это Лагарджиевит Сохполан, это, конечно, вторичный рынок Каме. Вот, аукцион Тагарабит, но там Катывыки, так это Нагананта, это Лагарабит. А вот эти сертификаты Хачак так было, Хасер Сумма, да? Много. А ведь квадрат на лыхтах. Ох, Сумма. Сумма такая? Сумма нам была. Сумма, в любом случае, 5 миллионов кюхюстер, да, Никита Хинча. А на индексацию надо дать? Антон Хоак, блин, бу постановление об этом, как они там, он к сумме бегает или нет, тура. Хоак, индексация ломат. Антон, эти суммы гигарят чеки не батят. Ага. Хоак, он на кем был батах, бу постановление об этом, бу хотя туда я хого, эби бегает, хотя тут тоньше, любой программный хотим тут тоньше, материнский капитал доволен, да, моя семья, день республиканская программа, да, хотим доволен, ипотека, да, хотим доволен, тухананнар. Бегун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 
Ну, по сути, мы не хотим, мы прокуратура, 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 расследование, то, что я хочу, это Бирбек Камаран, Бирбек Катюмигнен, органы опеки, посетительства Тютен, то, что я хочу, вот какие бедахкан, оно представление, она обтерется нарушение на Хоканенге, оно органы опеки, посетительства, мехапетерен, любить вас аскнастенге. Оно а какой энергет дохай, какие-то ничего насолтан, то гора улари его будет бдеть, независимо от возраста, тан успехи какие-то ахтедья. Оно органы опеки опять работают, любить вот таскан асбукан, очерка турбадакан билин кайд дега хоть сухте. Оно хайдакан якоби. Дигер мин бединке мигер очерка тур ахтагатим жинен обеспечение бул ахтагати курт. Сеп махтан ауд ренкел бикер, дарет нет ги ту хори ту хори донсеби, вебли. Тон, буманна, тон тухтин тиханада. Бияха оголору учокка турарар, вонна оголор тулайх оголору ахсандарин спиектерин видигнер органы пеке болалар. Бияха улана ужо туржонна списагнан, бача олаху токонна сахан толла ген пиккеллагана, бия уланан заявка тюрмит бюджеттан качкордохтан оголору жейнан качивит. Ну то ити шахыр органы пеке тон тухлулары хаттах улы. А тон уэн ағысылтан ларибу бутебиттен сахар хатча хухтинен барда? Основной хакуана была на бу федеральный хакуан болар, сюз бюхан тоғыс нөмердәк. Хэп, онна была на бихақа хэмбир қатчақ бұд, хүрбе үсағырдылы боғы жаға өчарқы тұруқтақтен. Онтын қатчылдыда хүрбе үсағын кәнне да болуын сөптен. Хэп, хамай бастығы олақан сүрін треба ва неден болар бұлда дердевіл онна хатар. Онтын была на бу қас бирді оғы хэмбир жалатын, жылқатын хэмбир олық Ампугар, чемпугар, уэретия Канада, дианетия Канада. Мы блин, то республика, но бит ⁇ н, хатан, пепин, болдадия, касалда, какая-то специалисты, гор, бит ⁇ н, дуту, путун, дукаявот, кадах, пол, бутун, да. Он там прокуратура, нарушение, курдук, бухар, бух, пол, лагана. Буолга, еще гай, боло, диханивен, бу прокуратура. Эпиетин илде кине химбир икистен апиекага же туророхтаг апиекатыгар же баран обращение халдырын хэп но кинелер турор батақтарына кине сутнэнгэ үсэйхэнэн бу аккаахы аспоригэнэн хэп хэп оно отойн үксюгэр конечно суд практика не терпела, а уксюгер эрде хурбе усахгар дула обращение бар болла гана, уксун биеге суд тербут удовлетворяйтил дарбо. Себаттан туста хори бату владиен биегер не бит, билигин кулгастав толговор хутер дири алюни калны чи биеге билер битнен илтумен председателя Алексей Ильич бу госдумагат иени метро рустах, эти пипитье миллиардтан холовар сюз эрте миллионе федеральные биетен карулар ген, ити не тухсетиги бар курдуй онутан. Итивле барбатарата илтменге биге алтас сизивка аналитика горбу пуцеп улата буна тох пар хеттеун регионнары ритаммыт бу тулай огол жон оголорга кайдак кеме барарынген ите эттинги бара хуга үсере ите Московской, Санкт-Петербургской, уна Ямало-Ненецкой округтаргаре. Шүйдік толырулдар әбет, очырыптары суық. Онына болы аны тені бартын ұртан көрбіп бетсе. Онына болына қолы бұра федеральный көрілібіт қатшытығар региональный әрі қатшы қолы бұра. Сүйс түрден миллион көрілілер болды ғана, сүйс түрден регион берелер, онынық регионлар әмей балылар. Олады очырыптары әсі олыған болды ғады. Онтон бұны бейге тон түхек ғылырын әйте бюджет, социальный, кайскалах болырынан тон пробытылства быт, он это Ильдархан Этеринен барда толағатыр, онын болағына итені халгын кепсияғым. Сөйп, ача бұндық кенеха, итені білген емет оқтауы кенеттен ұрытық бұт, ете Госдумаға баран кепсети, тоқ түмікті аған оқтауы кенеттен білсек бұт, бейінен бірге олым.
Тулаях вонна терпит курить если того калбы тоголор джене качи тула кепсетиге баргатин кетергетеринг работ тюдени кто тага стогон сетте тенна басапит нюмеролари ба тага стогосю сонтю дики хусет тон того сурбекки алтонике итилергатин ханалергатин хурени хэрингдени работ. Бу уйкуб рехпутини не пипит илтумен брестетеля Алексей Лишеремеев госдумага баран Россия федеральный юбилейный улатын рехаден турусу та тохтым тяг бол бутугар келен тохтап жаралдыкалын. Вот эти не все тегул тем бартын ыртан баран улахан анализ соңгорон баран оннук баран кини этикелер бите ол курдук ите хокуонун орор органнар беседетелерин себиетигер баран турорсу бута онна болгана ите Вячеслав Володин ден госдума беседетеле бар ите ону кини истеонор догона уна барбутуства сорук курдук бары өйөннөр коластаннар бу Алексей Ильич биги беседетел бит этитин улананнар барбутуства сорук барбута ол курдук ите үбү улатындар аргадин федеральный холбрит эттим же Төлөх әлбәк қатчыны бейге бюджет бұдыттан бұл тулайын қолыр ғабара тұрар хеп, қолы бұр әді бары хуға федеральный үбі ұллақ бұдна, он рәбір ғына де тәқпіріне сыз баппыд сеп, қолы бұра бұл атын қайыз қаға бар иқтақ үппет қатчы бұд әді әлбәк оғылақ жекергенге болын, бес оғылақ жекергенге білі жейлерін топсарыға, оның раз әлбәк тұн көмеуға бар баққаре, бұл тулайын қолырға әлбәк көме бара тұрар. Он Алексей Ильич әтейтінен болағына обсайынанте ұғы келін федеральный кейінге болағына тұспа қайыз, отын тұспа бұ демография үрдерігер бұна сұрық тұрар деп президенттен, онына болағына тұспа қатчы көрілі өқтәң, әбей қатчы көрілі өқтәң бұ тұлайы оғылару дженнен қатчы егеден тұрсы бұта. Он атын ите әлбәк вторичный тұққа квадраты болағына бұ ағырға көрілілер үп қатчы барда реальный бұ территориядан қолыбыра бейені білден тұрары барды ғырқан сыналақ болыған дейін қайдақтаны бейге ол сентральный округтары кітті тәң нәспәппет, оның болғаны бәғіп біліған жебі сынады түгіні, оның ұнық ұчуыттанан барды көрілілен тұспа, маны дифференцированный подход бар болуқтақтен әтекелер біте. Оны бары өйәнер, коластанар, правытыстываға, бұ мұсыстар ұйға бұйыл бар бұтағып, онтон білейін өті әппетік әтегебет. Сөйбігі білін бағасты қырыттық таблицаны көрдері өққар, сөйбір таблица бұтығыр, оның федеральный үбі бағылағыңа кетінші сүрбе үз сылғы берілі бітіп, еттепіпі көрді сүй сүрбалты тәйінші 706 ағыз, сүй сүрбалты миллион 706 ағыз тәйінші 5 мүйі ақсал көбайден, оның оқа қолу бұры көсті таблица көстерін көрдік муниципалны тірілі алдан ұрыйына 3 миллион 369 тәйінші 604-дөнтен тақсаты үбін Тоғаннар, оныға бір квартира, өлі қамыл ұғығар сүрбет 2 миллионтен тақсы, татыл ұғы 16 миллионтен, 1 квартира, 16 миллион, қаңылыс ұғы үрбе 3 миллионтен тақсы, сумағы 14 квартира, жүгізгі қорақ қатуд 5 миллионтен тақсыға 9 квартира ден, жатайғы үрбет 2 миллионтен. Хүрбет өт аңар кәрінгі миллионға әтті квартира дейін әте таблицы көстер. Бұ, маны қыртық бағарын берек қа, өгені көріш, онына ұлыстарғы білін үлелері қайдағы дейін әдеті қыра. Антан бұ, таблица көрділілер, чөпчу федеральны қатшы үбіләхіне қанның ұлыстарға, қанна туық ғығы ғырыққа бар бұта дейін? Олық чолқы федеральны дейін? Именно бұ федеральны дейін. Өте алдан районыр қолыбыра вторичный рынокқа бәлім квартиратылы ғылы бұта. Өліғыма ұлана білген тұтылла тұрар дейі бар. Бұ тұтылдан біттіғана кене астаточный стоимағын төлен өқтәқ, еті 16-ғы сертификаттары. Авансированиятын бұлырын бұттыра тұтудын халы ауыттыра бұйыл ол тұтан бітәрдәні төлігіні бар өқтәқ. Ені жүр күрді қолыбыра бұл бейіққа жатайыға ұжы тұтылды бұд бәлім жәліреме атылыған бітір біттірі сентябы үйге бардың төлім мүді. Жүкізгі көрәккәте сумавытыңлар болақ бұтына мәе тұтылды тұрар жеға. Бұл әкінчәтіне стоимастыра оны бәлім квартираларға тұрылдан бар бұттыра. Бұл федеральный чағын тұға тұрағын өте шүшір балтынан республика аманлық болар. Сәп, бейқы түкөрәтші күттіңір, оны істенкі бейқы істәуіт дұрабы эфирге барған. Алло. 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 Итөке әнін? Дұрабы. Ауыз үтігі надала бұл прос үйтарғына бұн. Мен бұл Верхоянский районыстан, Батағайстан тағыстым. Бейі бақты бұл тұлайақ бақты бұл тұгары квартире дербіттері маңнай кетінші оныққа ғылаққа. Ол дейға кейін келдеті бұты қору. Бес бұл жыда салты ремонын барды. Качества тұтуыта мөртті. Наға хиттәға та ол үддіктің барыта сұлла тұрар әті. Тоқта капиллары барыта сұллан түспіті.
Вот эти некоторые кем Юрий Андреевна моя кочерген таксан он нолор бута, билигин он нуле лихиджар, икки огола, басты когота хангас колага кидде, икки сокота стим белик, вот он хайдах тетин дигиакеран нолор кляга хуак. А ну нетен этиктен эст багарабен, электроэнергия тигар буйол, вейтен улегир кастыскатыттан маяга улегир булади, он электроэнергия антутуб кунденнер, марна квартира бар хаттыгын төлөйдендер, үйбө тогустуган жана эсе тотанып буттар. Когда как кине каганда кимде такта жете, көрбө такта жете, оларба такта жете. Онун кайдагы темдигинен оңор буттардан би эти улакан тук бокроста колон бат эти ийтип кутун багара. Төлөпөңүн урумары, кине жете жукускага жетин да? Батайга. Бат. Оо кине бейди маяга өлөлдү. Сөп жетин бир канскага бар. Маяга өлөлдү. Ата бейди мен наве каянскага жетин. Батайга бар. Батайга. Ага, кине он регистрация ломатага. Ого, а регистрация это дохох, туго дохох. Ханы документ дохох, элитиге. Он и бихе мне ман на каямат коротко, летен майяга иларын кудук туростан көрбеспет, он и хе уже каябыт кет, он и нанихан он бы каямат сеннар. Ахтавтар, он и хайдарыгынан каяқтарту бы индели бағыла хайын кихе хайдақты ман, инке хулба турозиял, кестымны уйя керан олар сияқу. Сөп мақталабы тахар енкілбек. Кем хорой дуры? Только я на тон вопрос, который я махтал, мы хорошо данкуем. Тон правительство, это это было хана, он бесил бы тюардлы, бо тулай хоголор жена качи, а тон министерство жаргалор бута. Но тон какие вопросы, тар какие доктор кого халар кошелдер это, олехин тон правительство бухаритнан, бо он алтахлахтан, туту министерство тербир биттера. Туту министерство, тогда министерство было, кини бейте, ханга дебилдере килдерен, тутулдар жилер, каянда ана проект на сметне документациялар государственна экспертиза ахтах, бухаз биди тутулдар жия, каянда ана государственна строительный надзору ахтах ден, идер дебилдер кит биттера, он тон келин бо эми эби угарты килдерен бир бипет, бо тутулдар жиен хобра тулай хога берилен ана спецжил фонд болан берилер, он на бесил устата кини олар бутын кеттен битте, бәте собственно херафальмлай дыхтах хэп. Ол бюрометер булагана бюджет хайдах труктаган тугун көрөр гөтөн государственный жил надзор строительный на жилищный надзорга, ол кини халал талагы тон камахиетер лихтах ден, эми улар тылары жахалары келерен бер биттер. Онастан хомойгын күн бүн хокомут булагана карагандан көрдөхө кеге бийдер бобурабынан туганнар жетин тупсарлыктак аңа условиялыктак аны тоже ол туганлуу булагана кине кистен көрүлүбө. Отто 15 жылдан кине билген даганы ол ботог ондон хурттар батак булагана автоматически хурулан калат. Отто ол хим бир же тутулубудан кенттен кимге кара берилүп болунчу. Оно берли битин документы оформленные, дальше бы харсы ханада каз бидде ого кенет, он барта индивидуальный. Он документы не берет. Берли бит планас, ол жети төндүрөм барна атын сергелер кенген көңүлөмөттө. Ити баланта халыгы контролур органдар улукта халайтчылары эме буридулары бар сол колубур быйыл ити алдан үйөһө билүү горный ленскей мена ханаласынан чурупчу берилер үбүкемигер бахалан ихеллеригер сөбүлөбиттер. Бигитти билин горны лугугар колбоно бут, онна балыгыня кайдаган улус баглыга Никита Викторович Андреев кепсиага жер. Никита Викторович эфирге барган. Алло. Жөкөнө. А, жөкөнө. Никита Викторович, жети тулайык оны төрөппүт көрүүтө суук калбыт жону жена качыга буланыт кайдагай толу неерде. Тон сыллата биги улус бутугар үстөт ого итинник женнен качылдыктактен очурата келер. Эки тигинче сүлбө эки сылга колур быгытынан үс ого качылдыктагата. Эки тигинче сүлбө үс сылга түйөт ого качылдыктагата. Онуттон эки тигинче сүлбөккө сылга бихи улусбутугар хептеок же суук болан же вторичный рынокко первичный рынокко атыыламатак болан бихиги итине кн толор ботокпут. Тохта кистел бул батак бу биги бебит испитигер сүбүлө хаммит мас жени ылбат курдук таз чыгары бу оголорго квартиралары ылам берерге быхарсы буппыт онунан булагана ол кайскабытын тутугани хебит онуттон бу тесиригер тутуу жукускай корот курдук күчкө ытылыбат анан балана хептибехиндерин колдоро быйылгы ылга
биги ити хетте оготтон бигер жени качи вопросторун баһарын робот. Олортон бидестере сертификатынан ылбыта. Бу сертификатын кине мирней коропка олорор болан онно местетигер же атыласта квартира атыласта. Бир жени вторичный рынактан ылыбыт квартира атыластыбыт. Онна үс первичный рынактан ден олота болана тутудло турар жега контракт баттастыбыт. Биги өссө сыл бүтөрдүлө бир вторичкага, онна бир первичкага квартиралары лыхпыт темет. Тон үлени ыйтасы жабыт, онна тон потенциальный итинне атылыр терилтелер, онна жоннор баалар ден. Билетикпен магарабын. Опсая беги луспутугар билинги тургунан 10 сетте спец жил фонд жете бар. Эти коллегалар аппеттерин курдук. Хоконго лори кириннер. 5 сыл тухары тулаяк ого жена качылыптын кенеттен сос наян бігітнан ол жега олурухтах. Инеке тон тухта кистел болбатах ол бехараден болбаққа атон республикатын дәхілдер ұрайынырғар ете квартира де ламбаранлар онтықыларын атылан кәхім баран ме халғы жеті хоқ хүджар түгенлері үйіс күйреті. Аға, Никита Викторович, ете интерейіне темаға бейе салғық бұд, бейе білген еме тоқтолға бар бұд, ол кәнеттен еңгітік әстебетін салғық бұд, күндігі әрешілерді бейенің белгі болған кенің бұд. Білеген түхі да тұту салатыр чәпчекеті соққен болыр республика бітер социальный биектері олырыр жерлері тұту салғанан барыр. Олырттың бір сүйір ұрдық әпетін істіқтір, онына үгіз қығылақтыры да деті қалуқан алғас болба, тулайықтыры, оны тені түріппіт көріпті істейті соқ қалбы жону жәннен қатшы бапыруға. Бұт ола кепсеттегі барғытының ұрабыт, Где тут улыбат, кыгалгата эме бар болар биткен үдөт утулуска. Анын эти кайдак өссө саңа тоо немалары оны табалганын тупсарыга тоо хатылакатын салгы кабалсты. Тон бу биге переселение программатын жети тутун программата улахан көмөлөк болду. Бу сыллар тухары элбек квартиралары эти застройщиктер переселение программатыгар Хептибендерен тутулларга онна ордор квартиралары бу тулаях оголору качиге беги атылахыбыт. Инникитин болганатон бу кастаганы кайысканнан үле үтүлгөн септен көрөбүт. Оннатон республика тахмыгар тутуу камыта улаханлык өйүнөр болан ити эми ураты қамсағынлар, тақсанлар ары орды күшуе бұлығыне өскәне әрден көрігіз. Оны тұрды сертификат өттін орды күшуе дек жоңы өйдеті үйлетін үйті қаннады. Мағын әпетім күрдің администрацияның өңі квартира атылыған берер түгенметігер. 5 сыл тұқары бұл оғы сос контракт бұғытынан етіне олырор. Онтон сертификат кене қатшыны ұлан баран бәйті собственнескі қая бағар оформи кінан кебігенсіп болар. Оның боланы қолбырате недолпы совесіне сұйғыннақ оғылыр бұл простырғыр туғайырлар бөте. 5 сыл туғары оғылыр күрдікіна де. Онтон боланы те сертификаты Тиген эпитин курдук тухка уже саган хиппит уэлин ичаттарга тинек берилген сеп курдук болгондасы. Анан буланатон орду күчөй курдук. Анан биги бүгүнкү күнгө көрүлбүтүнөн бирдилен ичаттар сертификаты эми талаалары элбенге. Никита Викторович, а ты те качества түгөрөн түгөтүң этей?
качество оттюгер тащи болора ордуктен дублякпет химбир мас объект арас маннатон биеке кастагане мна квартирней масчилер умаян турдактар олим болана но кихи олкениттен этергалы итин соттан калар эти олус эми устук вопрос. Қандықтағыны программа оны қатчақтырға, кенерге, көме боларға көпті бәспет. Оның болағына білі үйелергер бейдері ұлар возможностыра білі үйелі қоғыс боларын күрді күнітті үйеліне үйтақ дейді. Сәйіп, Никита Викторович, үлігіттің біз болан бейхо құлбы мұқыр мақтанабыд. Оныттың бұл саңа немалары көрден, ете икке программаны тегенден тутан алырғы темет тұқалыбур болар бұлады. Оны Никита Викторович, айқа мақтанабыд, стейлер бағарып көрсақа дейлі. Мақта. Аға, ете нек икке программаны құлбур олады көңілінер бұлады? Атын ұлыстыры мені программаны қайдақ бар қол бұл қығып, оларын бұл тұлайық оғылары жейінен қатшы егеметтін күрі қатшақтар балылар. Қолары бұл әнігіленен 10-тығын жаттан әлбәк болылағына, ол әнігіленен әлбәк квартиралағын жетутар болылағына, чеперін әрі тұлайық оғылары келеріқті әқін. Онтық әлбәк оғыны кейі ғанда да кесте әбәд, арағынай олар балылар, әтен ақырылығыдың күрдік. Олген же мүлтоқ тұрыптыңар күрілі бәд қарылы бап олар. Оның тағылтан, білген хоконғы олар тегілдер әндір, түхіббе бес бұрғын. Олген үттіп еғе білген бұл тәтімін әқті тұтулар баратуралар түғырігер қарбақ жетін көрі программатынан. Олғын әте ұлыс жағылталар ауызы бұл үлелер тұту тәліттелерін кітті бұл тұлайық че оғыларын және қатшыға әдді квартира бұландатанлар, проекторлар, келеттерінлер келінеті конкурс бұйытынан баттағын елдір. Өтчіғыны чөп-чөлі тақпытына ол толары қолуыры бұл барта тұлайықтырған ұлла джейден болыр күйе Қыры бұллағына ол үйіп толыру жиындық болуын әтті. Сөп, күрәтшіні құл бұғыт істебет үтек әнен. Дыраба? Дырабаларым. Істебет. Мен Петрова Милена Юрьевна демін екі түгінші екі ғылақ сүрі өкпін. Қораттан же ұлықта қатып. Оны бұллағына әте тас че бұл баққа мен де тұттар бар құлыбыры материнскі капиталын Tutup pun heb, wana sertifikat pun kita keluar pun hebi. All sertifikat pun kahambil yang dan hebi min kubebir hasta pembelian kalau berah. Wana urak pun biter bidem, mian kolek pun biteran uze uleh bola hijabat. Ah, en sertifikat mana uleh kembaran deh? Min sertifikat nan ulaman ucas tegalan ulakan je tutup pun bagaran, bayam mikolak pun kerjanim suah. Петрова Милена Юрьевна деммен. Телепенген ұрымары бағар еті бар болын сөп. Ұрыма. Мәнді жүк өскәйгі нәр олар ұғытты? Милена Юрьевна. Милена Юрьевна. Жүк өскәйгі олар ұғында нәр? Жүк өскәйгі олар ұғын. Телепенген ұрыма. Білім бұғарым де. Бұл АПК оны қаралты. Департаментігер кәлі қатыннады, заявлені түхері қатыннады, сертификатқа менделің көрінден, сертификатылық құн бағарабынден. Бұл сертификатқа болағына әме күрі тұқтарда ақтық қағы. Хуақ қатшаға бол батақ бұғарылық. Әккеттен әлбәк оғылық болағына кене сүрбі үш сағаттан өхә дені көріліп әт қолы бұра. Әп, қырады хастақ болдағына, бұй кеттен әлбәқ оғылақ болдағына, бігі бұл сертификатқа кеніне көріп бүтін өп. Көне просто кәлін бұл сертификат ұлықтың бағарығын ден заявленері берінінәді. Оның ол оғыларуын, свидетельстволарын, оның үлелерін тұғынан справка, оның тұғынан тұң бұл әрденілер әбей документарымы берінінәді. Бігі кәлін әбей консультацияланады. Милена Юрьевна, бардың бұғарын берек біт. В принципе, бұғарылдар бұл бұрыс.
Сэр Махтановут. Курор Олата Булана сертификаты тебе хэти нардуйте, холобра олгал бол, бути генера боллага на бере витте. Вот тон олог мен холостой багару бол, билях болун, онно кене саспын, то гал боллах пана диен, дие туттар инди маркас келяга хандир ки бар болун, хэптыла ди. Онно кэгин, хайдақ тақып сватта сертификат. О, хана, комайоқ хэн оған руын хоқ боллағына сразу же хүрбе үш саскаттан вэхэ болуқтақын. Учхана до чего трогох такан, улелях полох такан, постоянный бирсел тан уехе стаж так полох такан, битрегулен бирхел тан. Он сертификат ларга ди, от те джеларга, он ну хотя сох. Джеларга была она, джеларга, эн именно кандагара хел финансирование теркирер болдун да она ол хел финансирование тут тан тут улу джага, я кахем бир, багар багар мы беревит. Истебит, и только я не эфирге тастывыт. Алло. Алло. Алло, Драбару. Драба, истебит, и ты им баста. Бо, гилю лухтер иттебит. Миман тема проста. Бо, беги, бут, тэрот лайх путихин, барытон, бут лайх ор, демит гилю, бэлэх устарыгар группа лах пыт, ватсап сидимилен. Он доклабрун, нити, именно гилюгер волбаккара, бо глю вирахтор лустарын кыттыга септак пина бо тулайяк дондар жерлери ген эбэхэт тыбыс тумны болар эбэдэ туарэ хитэ кымлуатак болар му тауамдык болар е. Качы сыбаты гэр бап бұрыс? Качы сыбаты нэ дэвна. Сөп мақталар ең кілдіп? Сөте ехеттивит е ол бир икки кихе ол жа ол жега ол эмей бәрәді күттіне немей отан билер болақ кетіп жейді ғана. Ол бир икки кихе туыттан импер қайдақтан ол жея качы сыбаты онында мөлтәуеті олым импер. Сөп, мақтал, жәрі, әйті қайшысты өтіп, тоғар әрбәк кейетер әкіндік. Онның әрбәк кей өрігер? Әтеде, қайшысты марым бұғарын әппетім. Бұрыққы кемінерге малайтажына строительство деген проега государственная экспертиза аспадады, строительный надзор көрбәттірді. Ол еген әттен үгіз тұтағынар ғынны бапростар балдар, ол тұтылуы челер қайшысты оларығыр, қайдақ тұрып тақтырыр. Кеннер ол строительный надзор кемді аспад контролламат челерді. Это касалка дереди, у тебя вон алста. Вон алта алгадла. Вон алта алгадери. Ага. Окей, не так хорошо, это тут ну уже тут у министерства талан, блин, это где блин кюрден, бо бюджетом барар хачане, это ахту кублен, бо ханга тут улар дедер оглорга, то до кайс вала он нахлас, чтоб чё был он нарден, это не где блин кирен тралдер. Не упти бетин калгата тут бата волода. Ох. Ну, по батах, бігі була на тут у міністерства та именно региональный центр ценообразования в строительстве Дембар. Кеннер полностью бүгін сметное нормирование на бой республика Дембарды нұңырын олырлар. Қанық лұсқа, қанық населенная пунга, где тут ағының сыныта түхі ғын алағын бартын бұхарын олырлар. Гүтчі ол жығынынан бейеқі қарбақ жетті көрі программа өлдер, оны тулайық оғылыр жәнен қатшы, әме ол аңа тут ағынға ол ғынынан өлдер барты дәбістен. Ата кетті бітті сертификат төт мүлін чахасырты хинча етибит, оттон же сыныта қайдағай? Ол желым берілді сыныта? Желым берілді, оттон туту хынытыттан тұтылықта. Қолыбыра... Бес күмілінен болын сөп? Онлық болын сөп. Хыныға қайдақ тұтылықта ағыттан. Атылыр бірап таныр дой сейдені? Сертификатын кені бәдің сөпсінің ғыр, оңырды дағынытын бәді дальше қайдақ бар распоряжайся ғынар. Онтон спецжил фонд боланы кені 5 сыл сөзінайым қалырыр. Ол тұқары кене распоряжайся ғымат. Бес сыл болан баран бәдің аты сұрттырдан атылы бір аптыны бұл әде. Мені бәді ұслой велақ. Тоқ пары ең ұслой беті? Бес сыл егер кене бұл кварплататын бардың береметер түлі болуқтақ, полицияға кене адыры егер вызавтар хоқ болуқтақтар. Оның тағынан бұл қолы бұрау департамент жилищных отношений за аренду жилья динами хочу тольёх тэхтер то на хайр багахок он нами ехе кюхе хок полух так он ну полагана беге бо органы опеки попечительства бо жилищной управления га кадатайство гэта вот бо он кэта бо спец найма бетен соцнайма көрін дейміді. Беге уже ол договор соцнайма дейін. Баттаға бұд ол оны күтті. Ол договор соцнайман уже кене илитгер оламбарын приватизациялы. Приватизациялы.
Алло. Алло, здравствуйте. Ага, был инкорок, я только в реестрге. Итак-то? Ангарный саха, балсты стебит, ага. Ага, оно суд-то с подым. Исполнительный лист пынка тахан наварабанный дальше день. И ты лахпын, он наваллаган это гэркю тебе. Урумара? Сюбидде бастыкын, итин бастыгы жағын етерек, тоқ бол бұтырсы ұттас бұқыны? Қаның бұқырасқы ұттас бұқытын бағалысты бағарық құтта? Аға. Үрбек кеға сақтын әрбе. Онтын ерекпен бұйық бітір бітім. Қас бұл қораққа көр бітім болуға де. Атын ерге тұрыр әтім атак. Оны болуғына үрбеге сұлға ұлаған дебіттері әпекаға. Оны мен өтші өркүйтер күйгім хоқ. Олың ұттас бүтін мәдді хоғысылары бүн. Ол документің күтті қанды тиебіне дейін дейін дейін? Аға, исполнительный листің күтті қанды бары бүн дейін. Сөп мақталар ең кілбікір аға. Так, өттін. По правилам судопроизводства дейін болар болады. Суд бұрабылатынан исполнительный лист Управление Федеральной службы судебных приставов Тенгабаран. Он киен исполнительное производство Антутараган. Киндерами он будет нам бедлер бередек тахтер улелир. Он таханан минудаюпнен эхиге джокуске корак уже турбуку, татан улустан кэхэн кэлбик кетти. Хюрбе веселга дебип боллахтарына олата кене былырынду, байылду турбук болон сөп. Хәп, хүббе, икке хүббе үсіллаққа көлін бігі құқаспіп болуын хәпте. Антон болағаны бұл бігі барылдан әтәбіт, икке тәхінші хүббе весілгі дейін қолы бұра. Икке тәхінші бігі бұл хокон бұғытының болады, меберәдік бұғытының ғылайы бұланы үбіт. Ол күрдік икке тәхінші сайын оты егір әхілгі. Құл қатшыдығыр керер оғылыр іспектерінің ұрабыд. Ол әхекке ғылығыр қатшы көрілілер тұтуы барар. Бұл аукционный жылы барар, қатшы көрілілер тұтуы барар. Онтан берді бұл жәлер тұтылдан бітен муниципалитетке тұттарылының ақтарына беге берді үлдерер бұр аптына бұд. Құлына кені әбділер күйеге қоқ? Кені болағына ұттын ол. Испиғығынан барар болылағына құлабыра икетігінші хүрбе веселгі ұлыған сөптемет бігіге барылдан әппіп болуқ бұтын хөп. Оны тағынан бұ хүрбе кес астақ болылағына өттін әхіл хүрбе үхін толылағын өттін ұжы бұ үлетігер үлі хеджер болылағына бір сылы толып бұтын кәнне. Ұжы сертификаты да көріп бұтын хөп. Оны тағынан бігі бұ хін Үксір оғылары ұлақанның үксір қолы бара ұлақан жекіргенне, әлбәк оғылақ, нем болдақтырны, хен бір ұлық қайдақты оғылын көмілі өк бүтін біл бәпіт тебі көрдікті. Бұл беге бәбіт өлелер кандегін кеміп болдағы. Бәбіт оғылар бұт, бәбіт жомбыт болдақтыры. Олығын наға долгия бұт, өлдже бұт жіңер әттаққа. Оны наға ханағын түхеріме әп, екі тәхінші хүрбі веселден наға күдік ханағын күрді қода наға рақ күрдікте. Бұл үш сылы бұға қанын алыр ой, бұл барды әме арендағы алыр ой, әбі үп қатшы түгір әлбақ бағай күтуі болар. Ханағын наға түхеріме, бұл ханға жыл кәніттен да болдын, хүрбі үш сағыз күн өпсенін толдың дағаны. Сертификатқа үлелігер күрдік қанын ұққайын. Оны бағалысты бігеға кәлі хаджар болар, олық шүтен қалымарын. Бігі бір саамы олған проблемы бүттен оғылар бүттен қалалар. Хәп, ошырыққа тұруыра бұт, үлі бағатын үлілі бейт, іспек бағат өркелдері бейт, республиканы біргіні әтергі документарын дөттері тәрі сұхауыт-сұхауыт ағай. Онтан арай берер біз сағын оғылар бүттен қалалар. Телефонларын олардан кебеллер. Бұяқа кәлер ұлған нағдаты қоқ тиханы ұлларды. Жә, анын тұғы бүтін көрджі бүт. Көрджі әмін жәу. Үлі қоғыр үлі. Өттесе күрджік
Бакка улустан корка күтен келлектерне бетер кораттан көхөн бардактерне ол эн ахсангатан туран бир блади. Эбетер я хабиллен бирер ду. Эбиллен бирер блади. Улустан бихак көхөн келлектер бихак самет эбиллен бирер блади. Бу ман неме ят. Ол уны кеди тута кирбе плохолора улуста. Ол кадактаны кирек кагалок, потому что улуска бары хилкелер хиджуб кини көхөн келле уны хилу бар. Эти хурдак тоқ пагая шипитилне ба вопрос дингеретка. Бие кайдақ тағаны улус очаратын бәбітігер ол жүнемерінен тұрорыр көкпіс соқы. Во-первых, федеральный требование бұд подать обращение дем. Бұл заявленді келбі күніттен бие ағықтақ біттен хэп. Во-вторых, болағына бұл әппетім күрдік хылай биеға іспехектер біт аңардылда тұралдар. Бұл бұрыстой аңардылы бол батақ әте іспехек әме Хурдах Эльбах Бервекина Хану Тюждай Сигнар, Бхи Окуловра Корат Кенин, Корат Бахлага Баттир Буспихеге, Буспихег тутат на Министерство труда барар, Министерство труда с Министерством строительства или рейдер, бо качы барыла барта Буспихег тен тутулуктах. Олеген кайдах таған бихи бо улуска турбуд дататнан, манна коракы хэрэр бихи кайдах таған кэхпыт соқ. А то хотя рот оттуда кураттан узко отдаем, чего хен себе кудуктаре. Антон, кинер жанрах, а гаяган ахсанра гаяган бухитена. Манда курате кеме бухаран тихана да, ан улустан узко гостяхна, атан сирке учок каваран туртахна, бия бюджет фитвар мирмаята хлхалан дерболар. Тёхе ого учок каханук улуска турарна. Оно кини такан баран калан баран атан улуска варбу поллана, чопчо хакон карагана кини качета атан сирке улахинга буланан турдай. Олину на качета тута кёханга бат. Олин уже эхилгеху гаучок каварар этого, он на ол бюджет формирования тэр патребна харкирен, бихи депутат тэр бута тоха кону бигергет тахтарна ол антон үгіленер дальше. Сэп, эссэ көрэччин хо бұлгут, стэбит итё кэхэнэн? Алло. Итё кэхэнэн? Стэбит, аха, бахал стэйтэ. Итё кэхэнэн, эхиллер да? Эхиллер, бахал стэйтэ, гэн аха, кэхэнэн. Сэ балтым карад дагаттан тулая калтэ хэр. Ага, Жакускайга болгана бир хостак квартира Дыска районуга жалбыда. Улайта хачта суох болан квартплатасын сатан төлүүлик. Ээ примерно билиген 300 тыгынча болан турар коммунальный услугатыгар. Кини бюджетигер билиген пропискалана да лик, бәтин атыгар суруттара да лик. Онан мен бир вопрос тахпын. Агарда холовра эти ЖКХ ехиттен бутулаях оғаттан детен бұджақтырын жеп тоденсе, бұ балығынеттен қайдақ тақсыққы сөбі. Бейеқы сөбәлән әрі бағалысты. Әпекі дейін мақтал. Мақтан абы тәрен келбек кірі аған жек жек инне түгі сөбәлек күн сөбі. Кім сөбәлері? Кім сөбәлерім болу да. Ага. Ага. А то бо кие тоа дека стеве тоа тоа ник бар харти не виеха. Бо ванду во лагане киндер кистенен лох сахан олор мухтерен надеден, хаб хаме лохан хубем ден. Тоа ка управлявајќи компанија гада во лунда буџе хај до управление латен кор тутул тахпол даде. Управлявајќи компанија холовар киндер тем бо кварплата ларм бартен онното љур бол лахтерна. Бир хирге баран қолыбыра договоры, реструктуризации ден бар. Хәп, оны түхер сен сөп темін хөбәлейбін. Аңардан түлі өйін құлды. Бұ болағаны қолыбыра бұ опса ехін ағын бараннар ұйға түхі нөрі түрлігін ден. Хәп, бұ хүрдәқ эффективный мера дек қынадалақ. Оны қаянды барыннады, потому что бұл 5 сыл ол бұтын кәнеттен қолыбыра беге бұ кені бап бұрығын көрер бүтігер. 5 сыл болды дағаны бірілді біт, жейлер хен бі бап бұрыстары тұрар. Хәп, 2 бап бұрыст тұрар. Дальше соц найымға барын сөп тұ, әбітер ондық барар күйіға қоқ болдағаны беге бұ договор спец найымы өсі 5 сыл қоғатан беребіт. Олар түкір есті құрплатаға ол біле департаменті түлі өбет болдығына салғы собственнысқы барар күйі оқ болады. Барар күйі оқ болар қолы бұра бұл есті әк болады. Ота бұл жан ұлықтырын сөпті үнді күйі? Онтын олық злоусына еден болар болады. Олық злоупотребление, как говорится, балығанетінің злоупотребление еден болар болады.
Онтон есть тактерен, не хин бихи болжават случай бытсо, чакуска корака. Бастатан тура неме хокому баралатеренен бихи болжи тургам митигар атынженен качи яқтақпы боғыны. Эми олганан бара условиеты мүрттақ болын хөптен онна. Колобра бихиге бүджене ылан барамытатын оғоға берер тугам митигар. Бу мантан тахара роғовы тугар атынже берехтақпы, но мы имеем право поменьше условий рассмотреть. Караболон, хэпту, абитар, город, атын районы гар болон, хэп, имеем кордык хэп. Сэ, манык, бэр түргенни хуридетлых харабу басапка, хача садар икки итига, холовра бу прописка бэхэт и дэнэп дудин, сүрбэ хаста хогова. Канна прописка лалана. Сөйіп, 2 сыл жебін районғыл бұтым, 2 сыл болды, 2 олақпын өнжі құскай көйік бұтым бағар бұт. Оның түйенге сатанар күқтақ түрден. Оқ жеп бітті? Бейддер алар. Бейддер алар. Сөйіп, 5 сағаттан олын, братым олын 5 сағаттан епіп бітті, түгірік тұлайық олы, біргі түрегі бітті, дөлер әте, 2 балтығыр бір біттіре, мен епіт ол бар күрдәуіп Мен әйтетілі бүтін көрдігі қастыры таққабыттарға су түрінің болуын сөп. Суырынан болуын сөп, да? Оны суы болуын сөп, мен приоритетің қолуын сөп. Ота суыр көрігіне. Тәбілген бәр түргенлік, бейді тұлымдан бағаналар бүтін әйтеққа бұл программа, қайдақ болықтағы деңгі әлбінік оны? Бұтын бұл білген көрәтшілер бір құрайдуыларынан, ұйтылыларынан күрдіқ біне информационны үлі бар иқтақтен күрдім әп. Бұл сейілі бұл кендер бір аптырын тұғынан қаз берді бұл сударстынай бұлас болғын тірердіқтақ. Тулая қалбыты қолырғы. Отчығыны кендер бір аптырын үстердік білерлер. Оны де сертификат, инсанға қолын ұрындағына барта кендерге тердерлік тәқтен ғанаға кәрілім. Үрген көріш? Атын бұл тулая қолырғы ғылғаны тәқпен бағыралым. Білейін бұл интернет кен келімер, үрді ғалбақ информационны ресурстар балар. Олына тоқ бар бүйін қоқуңы тоқылар Оны тағынан ұттан, онын ұра қатшақтама қалықтағы жағалтағын күтті үрігі бәскенін тұтағын жын. Отшынан түрінен түргенек бірге бар болауыд, бары бірге өлдер біздіктен, әй түргенек желінер кет олында тұтылықтағын. Сөйіп, Азалын, дүниелімді бәт түргенек, аға? Оны бұ, оғылар бұтыр түрк, көніш Тоа бутулај го лорбутер багаремете со готок обадакет, болокта жалтале балат кемолеја купи. Сеп, махта навод бијукелен бу тустаки телерго хоридари бир бикетигар, оно тон устукулагас етигелен багаремот. Болгом тоа ти хем махта навод кенди горачилер бит. Тенго болум, кеса хадире.